Ik haw in jier yn Rotterdam wenne, myn freondin wenne der ek. Wy binne no yn Deinum foar ús nije, nije crib. Myn freondin praat ek Frysk. Sy is ek in echte Fries. Se sjongt yn it Frysk. Wy prate sels yn Rotterdam Frysk. Wy tochten beide om foar, foar ús karriêre dat it better is om hjir in eigen bedriuw te begjinnen. Uteinlik wolle we toch werom en ast dêr no 5 jier beuzich bist, dan is it eigentlik skande fan dyn tiid dy'tst dêr opboud hast. Ik bin heal Fries en heal Tunezysk. Myn mem is Fries, myn heit is Tunezysk. Ik sil hjir straks 5 dagen yn 'e wike dwaande mei De Staat van Creatie, myn eigen foarmjouwingsbedriuw. Dêrneist noch in hiele dei wurkje we oan ús hobby, de shirtwinkel Halve Garen. Wy ha wol in hiel soad Fryske wurdgrapkes ynderdaad, dus wy ha it der al ris oer hân om in Fryske shirtshop te dwaan. Folgjende simmer dan is it der.